Ми водзӧ тӧдмӧдам тіянӧс Венгриякӧд. Водзын казьтыштім нин неуна татчӧс войтырлӧн сёян-юан йылысь. Да нӧшта неуна висьтыштам. Шуӧны, Венгрияын быть колӧ видлыны гуляш. Венгрияс асьныс сійӧс зэв ёна радейтӧны. Гуляш — тайӧ Венгрияса национальнӧй сёян. Сійӧс позьӧ закажитны быд кафеын да ресторанын. Буретш сійӧс ми тшӧтш жӧ видлім. Гуляш тані шыд сяма сёян. Дасьтӧны сійӧс жаритӧм кукань либӧ порсь яйысь. Содтӧны картупель, лук да коптитӧм сала. Но и дерт жӧ содтӧны тмин да паприка, гӧрд переч. Венгрияс зэв ёна радейтӧны паприка. Nagyon, mi magyarok nagyon szeretjük a csípős ételeket. Миян Венгрияын зэв ёна радейтӧны сотысь переч. Ме сійӧ ог ёна радейт. Миян сёйӧны ёнджыка яя, госа да пӧтӧс сёян, и мед ыджыд тасьтіын да уна вӧлі. Рӧштво вылӧ ми сёям юква да голубцы, сӧмын дасьтам ас нога. Нӧшта Выль во ми быть паныдалам чечевицаӧн. Лыддьыссьӧ, мый татшӧм ногӧн выльвоасьӧм ваяс уна сьӧм да воыс лоас бур. Да, и нӧшта ӧтитор тӧдчӧдам. Венгрияын сёйӧм бӧрын абу примитӧма юны чай, кыдзи вӧчам ми. Венгрияс сёйигӧн юӧны вина либӧ дубыд газ ва. Нӧшта неуна Балатон йылысь. Уна нэм сайын Балатон местаын вӧлӧма саридз, сола ваа. Тектоническӧй вежсьӧмъяс вӧсна пыдӧсыс лыбӧма, и ландшафт вежсьӧма. Тані коркӧ овлӧмаӧсь славяна. Сэсся фракиечьяс, кельтъяс, германечьяс. Миян эраса медводдза нэмын воӧмаӧсь римляна. Сэсся тайӧ муяс босьтісны асыв вылысь воӧм венгръяс. Лӧсьыд поводдя да тыын бур ва кажитчӧма венгръяслы, да найӧ кольччӧмаӧсь татчӧ. 18-ӧд нэмъяссянь татчӧ Балатон дорӧ шойччыны кутісны волыны медводдза туристъяс. А 19-ӧдсянь тайӧ курортъяс вылӧ воысьыс лои лыдтӧм-тшӧттӧм. Ачыс тыыс ыджыд, дзик саридз кодь. Ваын уна ёд. Саридзысь торъялӧ сійӧн, мый ваыс абу сола да зэв ляпкыд. Медся пӧдінінас пӧ 12 метра и эм. Но татшӧм дзумйыс пӧ этша. Ёнджыка тыыс 3 метра пыдта и эм. Нӧшта ӧтитор тӧдчӧдам. Балатон нимыс артмӧма славяналӧн болото кывйысь. Буретш, гашкӧ, сы вӧсна, мый тані абу джуджыд. Гожӧмын Балатон дорын пыр шоныд, но гежӧда век жӧ пӧльтлӧ тӧв. Буретш сэки Балатон ёна гыасьӧ. Мӧдлапӧлын эм маяк, буретш сійӧ висьталӧ туристъяслы уна ломзьӧмӧн, мый ваысь кӧ пырны оз позь. Гыасьлӧ да шторм ты вылын пӧ гожӧмын гежӧда овлӧ. Тшӧкыдджыка Балатон дорын поводдя лунвывса кодь, а тыыс рӧмпӧштан кодь шыльыд. Та вӧсна тшӧкыдджыка век жӧ маяк петкӧдлӧ, мый купайтчыны да петны голлясьны яхта вылын позьӧ. Татчӧс олысьяс шуисны: Балатон бердса быд карын эм со татшӧм порт, кӧні сулалӧ унаысь уна яхта. Быд кӧсйысь вермӧ босьтны парусник арендаӧ да голлясьыштны, любуйтчыштны карӧн, гӧраясӧн вавывсянь. Позьӧ тшӧтш жӧ и вуджлыны Балатон мӧдлапӧвса каръясӧ. Вӧчны тайӧс позьӧ сӧмын, кор абу ёна кӧдзыд. Вӧлӧмкӧ, тані тӧлын кӧдздӧдлӧ жӧ 15 градусӧдз. Тайӧ кадӧ Балатон кынмывлӧ, йиасьлӧ. Ӧд ты зэв ляпкыд. Балатон зэв ыджыд. Кытшовтны кӧ, 170 километра мында кымын артмас. Сы бокын вель уна кар, кытчӧ радейтӧны волывлыны туристъяс. Став карыс ичӧтик, и быдӧнлӧн аслас мичлун да история. Ми мӧдӧдчим Балатонфюредӧ. Буретш тайӧ, венгръяслӧн шуӧм серти, Балатонлӧн войвылын медся мича кар. Векньыдик уличьяс, шыльыд туйяс да тротуаръяс. 18-ӧд–19-ӧд нэмъясын та ичӧтик карын вӧліны Венгрияса дворяналӧн дачаяс. Буретш тані быд керка аслыспӧлӧс архитектураа. Ez a úgynevezett Vaszary villa. Со тайӧ керкаыс, кор ме вӧлі на ичӧт, олісны сӧветскӧй салдатъяс. Тайӧ вӧлі налӧн дачаӧн. Салдатъясыс олісны казармаясын, но татчӧ волывлісны шойччыны. Тайӧ 19-ӧд нэмся романтизм стильын лэптӧм стрӧйба. Водзынджык тані оліс Венгрияса озыр епископ. Сійӧ радейтӧ вӧлі искусство. А 1941–45-ӧд воясся война бӧрын тайӧ лоис сӧветскӧй солдатъяслӧн дачаӧн. А со тані 19-ӧд нэмся классицизм стильын вӧчӧм католикъяслӧн гӧгрӧс вичко. Сійӧс лэптылӧма татчӧс архитектор. 70-ӧд воясӧ, кор Венгрияын вӧлі сӧвет кад, власьтъяс вӧтлысисны сэтшӧм йӧз бӧрся, кодъяс мунлісны власьтлы паныд. Буретш тайӧ йӧзыс, интеллигенция да озыр йӧз, дзебсясьӧны вӧлі Балатонфюредын. Ez a tábla azt mutatja, hogy 1919-ben. Тані эм гижӧд налы, кодъяс пышйисны Балатонфюредӧ коммунизмысь. Куим тӧлысь тайӧ смута кадыс кыссис. Вӧліс тайӧ 100 во сайын нин. Гижӧдсӧ пуктісны, медым йӧзыс тӧдісны, кутшӧм сьӧкыд кад вӧлі, кыдзи татчӧс олысьяс полісны. Балатонфюред, позьӧ шуны, Балатон вывса курортнӧй юркар. Тані зэв мича вӧр-ва да сӧстӧм сынӧд. 18-ӧд нэм помын карлы сетісны курортлысь ним. Буретш тайӧ кадсянь татчӧ шойччыштны, бурдӧдчыштны да юыштны минеральнӧй ва волӧны вӧлі Австрияса да Венгрияса аристократъяс. Дьёдь изэрд вылын вӧлі лэптӧма со тайӧ ва юаніныс. Дьёдь — дзоньвидзалун площадь. Со тась водзын вӧлі босьтӧны васӧ. Ӧнія курортын бурдӧдчысьяслы да и ас олысьяслы талун вӧчӧмаӧсь со татшӧм ва босьтанін. Оз ков копрасьны, колӧ сӧмын личкыштны кнопка, и ва визувтас. Зэв чӧскыд минеральнӧй ва. Зэв аслыспӧлӧс кӧра. Балатон берег пӧлӧн мунӧ кузь аллея. Шуӧмаӧсь сійӧс Рабиндранат Тагор нимӧн. Буретш тані жӧ сылӧн бюст. Тайӧ Индияса поэт, коді бурдӧма кутшӧмкӧ сьӧкыд висьӧмысь татчӧс санаторийын. Ott lehet látni Rabindranath Tagore mellszobrát. Ott, hogyha kicsit arra elnéz. Рабиндранат Тагор гижысь бурдӧм бӧрас пуктӧма тайӧ паркас пу. Шуӧма, мый Индияын эм татшӧм традиция. Сэсся тайӧ лоис традицияӧн и тані. Нималана йӧз бурдӧдчӧм бӧрын кутісны пуктыны пуяс. Тані жӧ аллея вылын мемориальнӧй пасъяс мукӧд курортын шойччысьяслы. Коді сӧмын абу волӧма Балатонфюредӧ бурдӧдчыны. Нималана художникъяс, политикъяс, нобелевскӧй лауреатъяс. Prohorov fizikus Nobel-díjas. Со тані академик Прохоровлӧн пу. Тайӧ советскӧй академик, физикаысь нобелевскӧй лауреат. А со тані немецкӧй физиклӧн, сійӧ тшӧтш нобелевскӧй лауреат. Корсьны кӧ, весиг космонавтъяслысь пуяс позьӧ аддзыны. Но та вылӧ кадсӧ ог нин кутӧй видзны. Аллея зэв кузь, тані ветлӧны туристъяс. И гӧгӧр уна бюст да памятник. Со тайӧ вӧйӧмаяслы памятник. 54-ӧд воын тані, Балатонфюредын, вӧлӧма парусникъяс костын ыджыд ордйысьӧм. Сэки кык этажа парусник кымынчӧма, а став йӧзыс вӧйӧмаӧсь. А со тані зэв аслыспӧлӧс серпас. Буретш тайӧ важ уяланін. Татшӧмъясын вӧлі купайтчӧны 19-ӧд нэм помын курортын. Медводз колӧма мунны 68 метра пості. Купайтчисны сэки торйӧн. Мужичӧйяс веськыд вылӧ кежлӧмаӧсь, а аньяс шуйга вылӧ да пырлӧмны купальняясӧ. Мӧд мирса тыш дырйи стрӧйба вӧлі пазӧдӧмаӧсь. Мед йӧз тӧдісны история, татчӧ сувтӧдӧмаӧсь тайӧ стеклӧ вылын серпассӧ.